Helo, symai, gobeithio bod chi'n olew heddiw yma. Wel, da ni wedi dod i caffi y Bedol ar ôl bod draw i Fangor i gaffi arall. Felly, athon ni am brecwast bach i fanno, Tesco Bangor, a wedyn da ni wedi dod i caffi Bedol ar gyfer wneud pizza. Be ti'n neud heddiw Elis? Pizza. Neud pizza yn caffi Bedol. Felly mae Elis wedi bod yn brysur yn neud pizza llwyth o gynhwysion allan ar y bwrdd ac oedd o'n cael creu un ar ben ei hun. A wedyn, da ni'n mynd draw i'r Warren yn Abersoch lle fyddai yn Quizfeistro pnawn 'ma. Felly dwi'n edrych ymlaen am hynny. Wel, newn ni orffan yn y Warren. Fion a'r plant wedi dod efo fi. Nhw wedi bod yn mwynhau yn y parc. A rwan, i orffan, da ni'n cael chips i swpar o arfonia yma yn Pwllheli. Gobeithio bod chi wedi cael diwrnod go lew. Diolch am ddod efo fi. A fel dwi'n dweud bob un tro, os da chi'n licio'r fideos yma, rhowch like a follow mi. Ac o Pwllheli, fel eich chi fuan. Hwyl am y tro.